Krımskiy veter Telegram kanalınıñ nezaret gruppası gece yanğın noqtalarını Tarhankuttaki Qara Acı, yani Olenövka köyü yanındaki Rusiye arbiy-deñiz silâsınıñ noqtalarında qayd etti. Rusiye Mudafaa nazirliginiñ malümatına köre, o vaqıt Qırım ve Qara deñiz üzerinde 19 ukrain dronı tüşürildi. Arbiy-deñiz quvetleriniñ matbuat kâtibi Dmıtro Plotençuk şunı tasdıqladı, ukrain arbiy gemisine ücüm neticesinde eki deñizci elâk oldı, bir qaç kişi yaralandı, bir qısmı ğayıp oldı, ekipajnıñ ekseriyeti qurtarıldı. Hatırlatmaq kerek ki, avgustnıñ 28-de bir deñizciniñ ölümi, bir qaç yaralanğan ve ğayıp olğanı aqqında haber etilgen edi. Rusiye Mudafaa nazirligi, sanki bu Aqmescit adlı keşif gemisi, dep bildirdi, o, deñiz uçağı tarafından zarar körgen edi ve Dunay özeniniñ boğazında battı. Ukraina Mudafaa quvetleri er yıl Rusiye ordusı içün on buçuq million tonna dizel yaqqan Brânsk vilâyetindeki neft pompalav stantsiyasına ücüm etti. Obyektniñ territoriyasında yanğın çıqtı. Rusiye Devlet dumasında bildirdiler ki, bazardan Max ve Telegramdan ğayrı bütün çetel messencerleri yoq etilecek. WhatsApp, Viberniñ taqdirini körecek, populârlıqnıñ ğayıp oluvı ve blok etüvinde sebep olacaq. Bu taqdiri işğal etilgen ukrain topraqlarına da tiyecek. Ukrayina Baş prokuraturasınıñ ofisi yañı şübeli Rusiye iş adamı CSKA Moskova futbol klubunıñ prezidenti Yevgeniy Giner aqqında bildirdi. Onıñ şirketi Qırım işğalden soñ FSB ve Qara deñiz flotunı elektrik energiyasınen temin ete edi. Ginerniñ areketleri akimiyetniñ ve Ukrayina sıñırlarınıñ zorbalıqnen deñiştirüviniñ maliye etilmesi kibi belgilene. İşğal etilgen Qırımda rus cemiyeti areketiniñ küçlü qanatı faaliyetini keñleştirdi ve şimdi resmiy olaraq işğalci polis hadimlerinen Aqmescit, Aqyar ve Kezlevni nezaret ve taqip etecek. Rusiye politsiyası olarnen emekdaşlıq ete, çünki hadimlerniñ sayısı azdır, şeer bölüklerinde 40-qa qadar ve memurlarda 60-qa qadar. Ukrayina prezidentiniñ Qırım Muhtar Cumhuriyetteki daimiy temsilcisi Olga Kurişko işğalci akimiyet Yunarmiyağa mektepten evelki balalarnı bile celp ete dep bildirdi. Mekteplerden soñ ruslar balalar bağçalarında arbiyleştirüvge başlamağa tırışalar, balalarnı cenk ideologiyası şaraitinde östürmek içün. Cenkni ögrenüv institutı Rusiye neft zavodlarına etilgen ücümler arbiylerniñ şikâyetlerini doğurdı ve benzin fiyatlarınıñ köterilmesine yol açtı, dep bildire. Ukrayinanıñ dronları rusiyelilerniñ ükümetiniñ müim infrastrukturalarını qorçalama qabiliyetine olğan işançnı zayıflata. The Economist tafsilâtlarnı aydınlattı, Flamingo raketasınıñ 3000 kilometrge qadar mesafesi bar, bir tonnadan ziyade silâ taşımaq qabiliyeti bar ve fiyatı bir million yevrodan azdır. İşlep çıqaruv tek 9 ay devam etti, terkibi ukrainlerniñ 90 fayızıdır. Şimdi er kün bir raketa yapıla, küzde ise yedi raketa yapılacaqtır. Soñki sınav cenkte olacaq. Türkiye Tış işleri naziri Hakan Fidan, Kreml artıq Donetsk vilâyetiniñ kontrolini talap etmey, dep bildirdi. Şimdi laf Zaporojye ve Donetskniñ bir qısmını cebeniñ saqlanuvı aqqında kete. Rusiye Tış işler nazirliginiñ matbuat hızmeti Moskovanıñ mevamını seslendirdi, Ukrainanıñ tarafsız statusı, denatsifikatsiya, demilitarizatsiya ve rus tillerini qorçalanuvdır. Bu talaplar daa bir kere isbatlay, Kreml barışıq degil de, Ukrainanıñ teslim etilmesini istey.